Ogengia na ukwaniro mwanchu murigiriria andonsia soberete na indenenga kingi yangu kwaregania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Isato chabano botuko nabaigona bakogendera gotobwate gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook, Ndizi TV News ensemo ya YouTube nabaigo Ndizi TV News gose Ndizi TV News asensemo ya Twitter. Neareganire kurugiga se studio egeren kumanye atalimake asenchera yobwikiranu nkoira nande egeren kumanye ngana ralia yagose na kwareganiria. Nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi ontita litkolia rero nigo yokorgie kirgo kyobo governor se county ya Kisii Chris Obure anyara kobaga komachora bene omokonyo ye William Mbaka asomo yego yokoreka asensemo ya Kioge asamange tigatomanyoro molikito Ndemo Steven. Siasa nigo ya beta insa sensemo ya Kioge nyakwe ward abwa asomo yegabwo kweneki William Onsongo Mbaka gochiko bomo konyo Chris Obure asega ngoyoko bomo governor Kaberebwe county ya Kisii. Naba gitutu bagateba mu gitutu koru gitutu cyache south ganera bwate ubo deputy governor to sije county bosio wantu amito mwanjire ngo tubwatsi mure aranyora kinga so monoko Gati yababwatani baikirana ensemeyo nigo bate abuno bumanyo bonge bwechinsemo chiri obule araire imense ya Kenya mbokonye koronge yoburai bwa Kisii county. Oboswahili mbora abantu bachakirega ng'abantu bakwekolesya oboswahili apana yindoro chuwanja umugako nero tumanyete na beseneta na ningo mwaduru bugabana umugaka Chris Nara abwate chi record chiaye chia development mutapinge experience ye ichire okolira mangane serikali korwesiyo ya Kenya Breweries ochire mune minister ochire mune senator inki mura muboli tabairanelya muda umefika ya kutofautisha unia na Barangeti. Msichukulie kwamba wote ni viongozi, hapana, mpaka mtofautishe. Mkichukua hii uongozi mkumbuke baruro che bali kando ya barabara. Amina. Oba inyorega aki basa ko nyora asiba gokorera emirimo. William Mbaka Charles Onyancha korubonchari ogosabobo senator na Chris Obure mbaye na kigo chigosira na komogani chukura bosibwa bochori obonene. Nonye bono evita yobo chori obonene gosoeka rugokyo bogabana ime county ya Kisii kegendete gwechora nigo bona barai ao bagendrete kubwata ababwatani babo barabo konye bosi bobochori obu nigo bono Chris Obure anyarire komochora William Mbaka korwa sense makitutu chache anyare ko bomokonye soko ganga yo koriye korokyo bogabana abwa sarach kubwatira na Charles Onyancha yo kabeiro mojumbe korwa sense moya bonchari buna omo senator bwe timu ya Chris Obure yo koriye keroge kenene ime county ya Kisii. Iko ripoti regeta seniki ya Ndizi TV Elietaliane Ndemo Steven. Chinga kichecho mwancho moligereria Obure notebire buna goseniga mochiri bali bagoteba buna ogotire natakonyara gwikirania magenderero ase county ya Kisii ase kolinda tebire buna emyaka tarigete getango asomorayo bwatamagania maya asabagusi gwikirania amagenderero nigo baigo abulia bali bakomogania kosoka korwa ase siasa otiga na komwali baga elianyara kora county ya Kisii. No, na wele siasa mono. Ngwene mono kuruo. Wanda batanga na ngotire. Ngwene mono kobe gavana. Ono ngobori na igwe omogote. Ba korete siasa na tata.
obogotu ninki obogotu nekaro gwagotire mono obongo bwawe botari kunyara ku process information ayigo use gwa ikase kwa bere bono ngakibakuruka senayo utari korengera libiya bono kuburiga emyaka marange it means experience ayigo experience unaona njana bere negisina tuwali experience kere county ye yentete ke networks ora tabasali para te investments inera to konya gudiri ne situation ya abanguraba kwa tabu atimire mo tayo yo bono nya na ringe foreign affairs ni ngwata basani baka America ni ngwata basani Japan ni ngwata basani Middle East abasani ya umbago cha tugwata na bato konya bintu zeto okora iri bobe sere uya ona ke kingo sabali baga amana ibaga tange ngobo gatu ingento ndere ga ona nde ingenti yani ngomo dina na tabagile hey como smart yo mo tu zumbiande ndete tayo ntoko bwata na tuwa kache county mangera bamura abanyare no botugi bwe chombe niko bomanyekanete mono kuiremeri aseriro barito lya gusi no nyankenya ngima korende aso motugi bikundo erenigairire ncherengao abwasa tugete chimboli cha mabere asensemo ya nyamwamu egotoka se constituency ya Nyalibali chache e county ya Kisii omolikyo ito Brian Saginisena na mutarero wikasenka yae na gotwareganiria orobatire kubwatia ekero bono obogima bogendererete gokonga niga abananchi bande besokire na koligia chinchera chingao chokwegendereria likwenyorera endagera ya kira rituko ase etaro ya itolitko lya lero goika ase bunge ya Nyalibali chache ensemo ya nyamwamu ase twatarero mugakoyo moyo abangi bamanyete buna bikundo mu byobokano oyugwetani bosani nigo bona gokoro botigi bwe chimboli bumanyaru seti ensemo ya Toronto ense ya Canada kongi bwire na manyinga yobotugi my fathers abatata barenga abatugi so gero my fathers also bonge barenge abatugi bonspi igoni bwata manyinga yobotugi number 1 igona akolete utabiti na chiete nse kuruku Canada ngakole farm kuruku Toronto farm asense mo yechimboli ngasomi gwigoro ya mabere yechimboli munara maya so boost immunity abange niko bakwebolie obuya bwa mabere yemboli mborobi korende nyuma utaramanya ebolie konyora embolie yeyemo ninkyoganete nabo igorigori lya yendiriri embolie yemo ya mabere nene muneye usako yarora eye koguru siringi eli busarasini ine mboli eyemo yogokama ya mabere ase amatuka mange niga abantu abangabira kumanyanga obutugi no bwechombe bwoka gweso obutugi bwechingoko korende asa amatuka bwangu gatorera abantu abange bagwesoke na bwesomya wetere technology go samangana yekerero muna boni gatwenga sense moyo gega ya Nyalibali chacha sense moyo lya nyamwamu dororo mutugi wa mogego bwata mangana yechimboli echikome mokonya konyora mabere na kwegenderera kira lituko emboli igekuri endagerenke endagere nsinini kubwa engombe endagera yemboli tori kwenda gukondisa mugondo bando osimeke buna chinsi yagachi chombe igoko yetunchera oselibo bali omonto buna bana abantu basamuire oisa kuri rineri kongirongo simura ase emegondo y'abantu otari kogora chasi lepa yoka somba yoka ne pikipiki nimbwate emboli igonko ni obuyo bwaye eguni siringi 500 egunia siringi 500 sakurigereria ali gombwata obuyo over 50 sacks chia 50 kg amabera aya elita ya monko siringi 200 abwa sa mabere y'engombe lepa yaye pakocha kuikera mabero kama neli omonto elita siringi ya 50 seita korengana na bikundo nigo botugi obwega bobwate buyobonge gwetania nganonya no botugi bonde bwensi chimboli emanu ya 3 months yeye ekoni 15000 lakini engombe ememori ya 3 months terakirugori lakini emanu ya 3 months yemboli 15000 nemboli yeye nene muna narwo gotebi neri busarasini na burete bali motimogete gonko batai motimoke saidi timoka mono onya muri ku moko igora moko ngusachi irio timoka saidi vera chipara ganyerera
ngwasome tokande university goganyerete bikundo paranga ne gasio ganyete kawanya wala kwaberire ngemia ke 5 wala bikundo ganyerete ako e pound Iritarane Brian Sagini Isena Chingaki obochori bwabairirange asense ito ya Kenya bona basubati abange nigo barorekanire gwesokia erikorigia ebirogo ao asobochori obwo omusubati Dorothy Mamwacha no yokorigie kergo kyobo women rep ase county ya Kisii na nakwana negataseni kya Ndizi TV abwasa semiria bangina amona basubati gosira bangina balia bakorigie ebirogo ao asoborai omwaka bw'obochori obonene noroyo nakira omokenya nigo agendererete kwiaregania gocha komochora omorai oramoretere amagenderero Dorothy Mamwacha noyomo bw'abarai abasubati bali bakorigia oborai imeye county ya Kisii na niga korigia ekirogo kyobo women rep Asama lieta nkoro Dorothy Mamwacha nandike sinsi jeno mu accountant nkoro represent accountant bagusi nkorigindo bo women rep Kisii county ase party ya UDA nale gusaba abangina tuikire season yechikura abangina nchu to support abangina baminto ali toranyale okonyo abangina nchu toende nomination twakira abangina baminto chikura whether no MCA whether no MP whether nechi governor bakurigina bono tubwatere chotundo to support abangina baminto isogas chikura ngwa kuchire mutu akere chikura tunyale ko bakonya chingaki abanasiasa bagokora emesangerekano yabo omusubati Dorothy obaganirie gotaturubania omorembe na kubeka amaskani ase siasa chiabo ni jia chakire nande gusi eburukano yachire ntu abagusi n'abantu bomorembe ntu abagusi n'abantu to kora development tututaite ibintu bito bisaligo nale gusaba politicians bono bachakire campaigns abana baitumba bwata matema tubwata barwire chinyakitali covid nero nale gusaba abantu bamintu mokole chi campaigns cheino no morembe eburukano moya rentaga whether mole chipati mole tokole gasiamo kwa upole kwa amani ntu abagusie tutenelete amani development yetu is based on omolembe ono politicians na mo campaign maskani ya bororo sikaspirants bande mo kwano ndebobe kole campaign yao uza sera zako ekiama kia United Democratic Alliance UDA na kiokira konye omogusi kemagenderero korengana na Dorothy sai na buchinguru chetu anda basai baitu tuasomere wante baute our time we are the leaders of the future lakini na watagia basai bamintu we are the leaders of today our time has come and this time round nale kusaba especially when one of voter registration abasai baita abange bara register to tumeka bobeko beka abantu ro batatu konye ndutaite chigasi ase vijana ichitu taranyora nale kusaba vijana baitu to chamo to support vijana bamintu aba gusiba minto nale ko batebi ichama kera to konye bono iga ni wheelbarrow UDA nere go form the next government nale gusaba abantu baminto mo register moja se party ali mabagaya iga kere government yakoba twenyole tulime ya serikali twenyora isiko Ndizi TV MSA ya mangana maya Unenchera ya moyo guikirania chi agenda inye chinene chi serikali uso the big four agenda omorai wenso muske Uhuru Kenyatta litkuria lero na chakia omorobiri umanyikanete buna Universal Workforce Conference ase omochie omombasa abwase amaigerio aguche guchaka kwenanwa ochia sababu atani bobochenu abwase baranyore amaigerio isaine igoro yobokoreri asensemo yobochenu Kenyatta boigo niga mochia abarai bali bagenderete gukora siasa anene mono cyukubangaina abakenya. The conference should consider how the adoption of innovative and technology-driven mechanisms that are educative and informative in training of healthcare professionals can bring our nation closer to the realization of this objective. Na story ya watu huko kupepeta huko kwa mikutano kuongea mauongo huko haiwezi badilisha yale yamefanyika. Tunaelewana wenzangu? Let us remain focused. Let us remain focused.
If there are things that are not right, that's why you're here. To help us, tell us, here we can do better, here we can do better, here we can do better. Lakini mambo ya kuongea maneno matuputupu huko, hakuna kitu unafanya. Yeah? Unaenda huko, huko, yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Yeah? Ama ni namna gani wenzangu? Kazi inafanywa huko hospitali. Nasa endi huko kusimama kupiga mtu. Unajua mimi leo nimefanya, anaingia ICU, anaingia ward, anaingia theater. Nakwambia jameni, hii dunia yetu ya Kenya tutaona mengi. Lakini ni sawa tu. Kwa hayo machache na mengi, it is now my distinct honor and pleasure to declare this conference officially open, and I look forward very keenly to receiving the report of the outcome of your deliberations. Thank you and God bless you all. Asanteni sana. No mawaziri w'ekisemi Professor George Magoha nigatebire ngwetera omoroberio OCBC bweka oranyare kwenekia ebirengo by'ekisemi benyare kwa bigokina imeyense ito ya Kenya ne chinse cha Afrika nigo baigo atebire weika omoroberio yo enekiwe ase chiskuru chonsi ime ya Kenya abwasa atebire buna aborokiwa bono nichiko bali bagali saine asokorokereriwa maigerio asensemo y'obunyagitari amo nebinto binde nigaya kwa nayo chingaki aikerana ase ensemo ya Mombasa abwasa omoroberio bw'obachanu ochakiwa nomoraibwense omoske Uhuru Kenyatta. And therefore I hope that as you address issues in this conference, you will tease out, because I have now known that you can start teaching a child in primary school about the beating heart. You don't have to wait until that child goes to secondary school. And therefore it's going to be very interesting to start interesting children in medicine, in pharmacy, as they start mixing substances in primary school. This competency-based curriculum is working in many African countries. And let us not politicize it and support His Excellency the President's drive that we move forward in that direction. No mawaziri bw'obachenu Mutahi Kawe nigobona gokeire omoroberio yo chakiwa imensemo ya Mombasa abwasa atebire bono ebirengo by'obachenu mbichikwenekiwa imeyense abwase serikali erine kirenga kyoguchego chakia emeroberio buneyo ase chikaunti chonsi imense ya Kenya. Kawe nigatebire obachenu nigobogucheko wegwa obokoreri bwisaine asaba Kenya bonsi. But critically is the standards of health, not just the quantity of health, but also the quality, of health. And today, sir, this is the subject that brings us here together to ensure that we can upgrade the quality of healthcare. Your Excellency, when we talk about the curriculum, improving our curriculum, we are reminded of an African saying that says, when the sound of the drum beat changes, then the dancer must also adapt the step. Things have changed around us, Your Excellency. The world has moved on. In technology terms, the world has gone very far. This time round, technology is one of the key aspects in terms of digital health and all the other aspects that we are going to address. We are going to ask ourselves many questions, sir. We are going to ask ourselves, is what we are learning today what we should be learning? Is what we are learning today what is being taught elsewhere in the world? Is what we are learning today sufficient for the future?
No mabunge o Kajiado North aserieta Joseph Manje nigo bona buriria abaiburi bense meyo gutiga kubaunereria abana banyaruka aso kubasara na kubasoya asenyomo ya mapema ose kubasoya asenyomo bataraikia emyaka erie bwenerete na gukora chiskuru nigaya kwana ya chinga kikirana asensemo ya Kibiku e county yo abwasaina na obokonyi bwendagera uchiase kiombe kiabana abanyaruka. One of the culture that we want to stop from this area. Parents, make sure that we don't do that. We bring our children at a good environment. Let them have sanctuaries which are home. Respect them. Old men respect young girls. They should not be engaged to men at early ages. To our community, we have already won this card, and I proudly want to say that we are winners. And we are not going to practice this, and my girls will always be powerful beyond measures, and nothing will ever stop them from their no. No mokonyi bomo waziri ogenda Beatrice Elachi nigatuguteirare omo roberio bomo mokonyi bomo Raiwense Dr. William Ruto omo roberio manyekanete buna bottom up economic approach model oyo atebiru buna tubwate monchoreria ndonsi asaba Kenya osasense ito ya Kenya nigaya kwana ya chinga kibare kumwakira ekoko omo Raiweki abakia ODM Raila Odinga ensemo ya Dagoreti. Uko kwa chama mbaya. Leo nimekuja na ile mliniambia nifanye nini? Kwa hiyo safari tutakanyaga hawa magaidi. Watu wamekula stima, watu wanakula avocado na wanatuambia hapa bottom up. Hakuna kitu kama bottom up. Bottom ni sisi, top ni yeye. Rais wa kuuza avocado, rais wa kuuza umeme, wakuuza chicken na vitu yote ile mwananchi anafaa kufanya. Tuko pamoja mpaka hapo. Tutatembea na baba. Tutatembea na baba. Ne keminano kia AFCON nigo kiegitomo elio abwigoro butuko chinga kie timu ya Senegal yaire tobu nyangongo bwege kombe kyo kia African Cup of Nations asense ya Cameroon kurenda samange tiatumirane no mulikito kurwa semesa ye chigosoli Captain 001 Ndemo Steven. Mbuya muno mwanjo muri sokondra kubwatya muroberi bwa AFCON special abwa stobera ye SA savari ya amamirano AFCON ANC ya Cameroon ayo nete kwera litu kolegoro nyora buna ime amamirano nigo chigosoli emeronge 5 na 2 cha nyara kogosoli na wikira litu kolegoro nigo chigoli emia yemwa cha nyara kobungu ime amamirano aya yuerekere ngokia AM no gutakia nda chigoli cyare kobungu ase egosoli ende yonsi nyora buna ase final nete kogosoli kulitu kolegoro nigo timu ya Senegal yare kogosoli ne timu ya Egypt abajango kwa mara gatano na kabere bamerana ya African Cup of Nations kurende mega yego solo kwenda makaliyo gutabika kiteke merongo kianda kiteke merongo emye ya mona merongo evere nigo yacheta se chi penalty abwa se timu ya Senegal nyarete kobwa na kanyore kombe kia yege tangani pe kia African Cup of Nations asense ya Cameroon bona kunyara kwene kivuna obonyangongo bwabo bwense ya Africa banyalire kobwene kia sense ya Cameroon nyora buna ende essence timu ya Senegal nigo mogosoli Eduardo Mendy anyara wake ruchikura oseko nyara kwaewu eke wagiokoba the goalkeeper of the tournament gosomolendi egolio muya ase amamerena ya African Cup of Nations Sadio Mane neranyalite kwaewu ekewa giokoba omogosoli muya gose the player of the tournament wamerena ya African Cup of Nations konda sense melia bali babunde chigoli chinyinge mono nigo Victor Abubakar bwense ya Cameroon anyalite kwaewu ekewa kumega yokobunga chigoli isano na isato asama merenia ya erekorengi yakoba nero omogosoli chigoli chinyinge mono yo kabere ase history ya mamerana yo African Cup of Nations nyirabuna nigo yabe sabali entambe sana ase chitimu chiria merongo 29 chalenga ase ense ya Cameroon kolende kikebwato mo chakano ngebwato mo serabeto kubati ebima amamerano awaranyare koba asama tukagocha nabuno to wikira omweli bwa omurobirito beiro mu yabwa AFCON special buna butambele Italian Ndemo Steven Captain 001
na gwikira umwanchu murigereria kurwa soroboti rwaye Captain 001 na rorogo toikyo mweli obwa mangana mayabu na twaya nyora guchaiga semesa yaito nihongo kangambia mono guchia sabaliki baito bonsi abubaene kyabuno morobirio yoikiranire na bali bonsi twabwaterana gukoretera mangana yega senchira yobwikiranu twara oburigererio bya Amayia Ndizi TV boigo twara obutukobya tumerana nderi tukolia ankyo asomorobirio bwensa kyakara tukobwaterana yo minto Brighton Makoli nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.